Teˇ pawˆ lehˬ le, oˇ htaˇ mawˬ daꞈ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo gaˬ-e ve yoˬ. Hk'aw pui ehˉ chi ve awˬ hk'oˆ lo yoˬ. Caˬ hkaˇ bon naˆ hkaˇ bon mawˬ daꞈ kuiˬ awˬ te, kuiˬ daꞈ kuiˬ awˬ te naˉ. Wow, awˬ te daꞈ jaˇ le, hkui-a mehˆ k'oˆ. Hkui-a mehˆ k'oˆ co, nyi le hkui-a mehˆ k'oˆ. Co, le hk'aw pui ehˉ co ve awˬ hk'oˆ lo, oˇ htaˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon ngaˬ hui maˇ mawˬ daꞈ ve le. Hk'aw pui ehˉ co, a heˆ mehˍ k'oˆ ma yoˬ. Yaꞈ puiˉ awˬ chawˬ ca k'awꞈ guˇ la ve le, co hk'aw pui ehˉ mawˬ daꞈ leh le shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Hk'e k'ai law le piˍ paˇ jaˇ awˬ lawn leh a teˇ chi hk'awꞈ hpaˇ ve awˬ yanˇ le. Haꞈ ve teˇ g'aˇ hk'a shuˍ yoˬ. Haꞈ ve awˬ piˍ laˇ. Maˇ piˍ pa laˇ. Teˇ hkui hk'a shuˍ yoˬ mehˍ le. Chi k'oˆ a te. Haꞈ ve paˇ naˍ. Oˇ htaˇ k'o maˇ k'oˆ tcuh laˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Teˇ hkui k'o, teˇ hkui k'o k'oˆ tcuh laˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpaw gaˇ ve. Awˬ tehˬ yoˬ laˇ. Hkui mehˆ k'oˆ chehˇ mehˍ le, hkui mehˆ k'oˆ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ ha le. A shu htaˇ, a shu htaˇ teˇ k'awꞈ maˇ heˆ a. Teˇ chi hk'awꞈ hpaˆ htaˇ le. Teˇ chi hk'awꞈ hpaˆ htaˇ chaw ca guˇ la ve le. Teˇ chi hk'awꞈ htaˇ oˇ htaˇ yawˇ chaw haˉ paˍ te a ve ngaˬ awˬ yaˇ miˇ haˉ te a ve le. Chaw ca maˆ daꞈ la ve ngaˬ hui ma. Hk'e te leh teˇ pawˆ ca k'awꞈ nyi la ve le yaꞈ puiˉ le. Le, teˇ hkui k'o hkui mehˆ k'oˆ a kaꞈ le, laiˉ ceuˬ piˍ pa law le shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Oˇ htaˇ k'o, oˇ htaˇ k'o, iˉ htaˇ kaꞈ peh jaˇ k'o choˬ ceh ceh gaˬ chi beuꞈ gaˬ le kaꞈ hk'aˬ ma ma maˇ cawˬ law. Teˇ hk'awꞈ iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve, co cuˬ lonˉ kaꞈ te ve le, co ve cuˬ le, co paˇ awˬ k'ai tuˬ ve. Ponˬ laˬ htaˇ k'o, peuˬ laˬ ve COVID maˇ te htaˇ k'o, co chaw guˇ la ve teˇ nyi teˇ nyi chaw pehˉ jaˇ le. Chi teˇ hkui tiˉ k'o hk'e guˇ la paˍ tiˉ k'o cawˬ law hk'e kaꞈ, oˇ htaˇ hk'e le ma ma le. Peuˬ laˬ ve awˬ ngaˇ hk'awꞈ htaˇ hk'e le ma ma. บรรยากาศ daꞈ le gawˬ le, บรรยากาศ daꞈ mawˇ hpuiˇ leh te leh hk'e te leh oˇ htaˇ ngaˬ nyi suhˍ daꞈ leh awˬ caˉ kuiˬ suhˍ maˍ laˇ dawˇ leh le. Ngaˬ yaˇ kaꞈ laˬ k'oˆ laˇ leh, taˇ k'awꞈ taˇ yuˬ taˇ taˇ yuˬ. Oˇ htaˇ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve, laꞈ sheh caˉ daꞈ leh chaw suh naˉ uˉ te daꞈ maˇ daꞈ tuˬ ve le. Chi teˇ hkui law k'o, lawˇ pfuhˍ a pi k'o ehˉ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Lawˇ pfuhˍ k'o a pi k'o ehˉ hpehꞈ-oˬ mehˍ le. Yaˇ shehˆ g'aˇ gaˬ-oˬ. Hk'e kaꞈ haꞈ ve awˬ maˇ piˍ pa law le. 18 hk'awꞈ 19 hk'awꞈ gaˬ la yoˬ law mehˍ. Caˬ hkaˇ bon naˍ hkaˇ bon, G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ ve. Haꞈ daꞈ maˇ haꞈ daꞈ ve nyi sheˍ leh shaˍ caˬ hkaˇ bon ngaˬ pfuhˇ guˇ laˇ ve. Oˇ htaˇ k'o, yaˇ ehˉ hk'e le chi iˉ nehˇ ve taˆ guˇ ve chi teˇ hkui hehˇ jaˇ law. Hehˇ jaˇ law leh a, vaꞈ maˇ k'oˆ hk'e yoˬ. Chi ve lehˬ, hkui mehˆ k'oˆ yoˬ mehˍ. Hkui mehˆ k'oˆ. ปลาเผา Cuˇ nyi, cuˇ kaꞈ yehˬ cawˬ ve law vaˬ. Hello, ngaˬ hkawˇ kaˇ-oˬ le naˍ teˇ pawˆ lehˬ, ha meuˇ a, gu maˇ taˆ laˇ leh le video g'aw lawˇ hpehˇ keu laˇ ve mehˍ. Awˬ teˇ ca caˇ toˇ chehˇ leh hkui mehˆ k'oˆ a ca guˇ toˇ chehˇ leh le, mvuhˇ hpeuꞈ laˇ leh, haˆ loꞈ la maˇ taˇ laˇ leh le video awˬ lawˇ hpehˇ keu laˇ ve yoˬ naˉ. Ha lehˬ tuˬ te maˍ laˇ ve mehˍ. Ha lehˬ tuˬ te maˍ laˇ ve mehˍ. G'uiˬ yawˬ chehˇ naˍ maˇ suhˍ nawˬ hui kaꞈ ha lehˬ tuˬ te maˍ laˇ ve mehˍ le. Ha lehˬ puiˉ k'o maˇ mawˇ e puiˉ ceˇ. Ha lehˬ puiˉ k'o chehˇ sha puiˉ ve ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le ha lehˬ puiˉ ve law k'o maˇ mawˇ e ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ le. Ha lehˬ puiˉ k'o maˇ mawˇ e puiˉ k'oˆ ve htaꞈ pa taw naˉ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui taˍ loꞈ la gehˇ heꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le gaˬ la peuˬ k'o, กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ sheˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Nawˬ hui kaꞈ haꞈ daꞈ piˇ dawˇ leh le. Haꞈ daꞈ ve awˬ lawn te maˍ laˇ ve naˉ, awˬ ha te maˍ laˇ ve le chaw awˬ ha mehˍ laˇ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Yaꞈ puiˉ meuˇ a maˇ gaˬ la laˇ leh aˉ hk'awꞈ video awˬ lawˉ hpehˇ taˆ a laˇ ve naˉ. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ha lehˬ puiˉ k'o maˇ maw puiˉ ceˇ. Le hk'aˬ htaˇ kaꞈ beuꞈ suh beuꞈ kaˇ teˇ te k'o maw vaiˇ ve ceˇ mehˍ. Maˇ maw-e gaˇ k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ mehˍ. Ha lehˬ puiˉ k'o maˇ maw puiˉ ceˇ mehˍ le. Maˇ maw-e gaˇ ve law k'o nawˬ hui kaꞈ ha lehˬ chehˇ le hk'aˬ htaˇ kaꞈ. Ha lehˬ tuˬ te maˍ laˇ ve nawˬ hui aꞈ. Ha lehˬ tuˬ te maˍ laˇ ve le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ taˍ chehˇ-aw ve mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ, yaꞈ sheh htaˇ ve awˬ น้ำจิ้ม k'oˆ ve naˉ, awˬ lawˉ peu taˍ ve, awˬ lawˉ peu taˍ ve naˉ le awˬ lawˉ peu. Meuˇ a maˇ gaˬ la leh awˬ laiˉ yaꞈ gu maˇ taˆ-e laˇ leh le. Hk'e te leh chaw paˇ-oˬ ve awˬ lawˉ, chaw paˇ-oˬ ve awˬ lawˉ naˉ, video awˬ lawˉ hpehˇ taˆ laˇ ve, video awˬ lawˉ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-oˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, a ciˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve a shiˍ gaˇ ve naˉ, aˬ htoꞈ ma maˇ heˆ le, kaˇ maˇ kaˇ ve a shiˍ gaˇ ve. Gaˬ la peuˬ k'o le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ heꞈ mehˍ. Yaꞈ sheh htaˇ ve awˬ ha te maˍ laˇ ve, shu teˇ awˬ ha te puiˉ ma le, ngaˬ kaꞈ awˬ ha te puiˉ ve mehˍ. Awˬ ha te maˍ laˇ ve, awˬ ha te maˍ laˇ ve, ha lehˬ tuˬ naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Ha lehˬ tuˬ te maˍ laˇ ve mehˍ. Taˇ g'uiˬ guiˇ laˇ mehˍ. Ha lehˬ tuˬ te maˍ laˇ ve mehˍ le. Gaˬ la peuˬ k'o le, กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ mehˍ. Choˬ paˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ a ciˉ ka fuˍ piˇ a laˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ share nyiˇ share shehˆ share g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Shehˆ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn le, YouTube hpawˇ kaꞈ, Facebook hpawˇ teˇ hkui nyi nyi shaˍ le. Facebook hpawˇ hk'aˬ nyiˇ ha g'aˇ gaˬ la awˬ le naˍ. Nawˬ hkui miˇ k'o a k'ai a ve yaꞈ puiˉ haˆ. Kaˇ hpehꞈ a leh kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ hk'awꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ la nawˬ taˆ e a ve le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ mehˍ. Facebook hpawˇ law k'o, muiˬ keu suhˍ piˇ a laˇ hpehꞈ aw le, piˇ laˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e te leh YouTube hpawˇ law k'o Super Thanks ceˇ, Super Thanks le comment g'a ga te taˇ laˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ gaˬ la peuˬ k'o. Chi teˇ hkui a, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ taˍ chehˇ ve mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le, le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ hk'aˬ hk'e le naˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le naˍ. Ceˇ maiˍ viˉ awˬ k'o yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ mawˬ le, teˇ hkui teˇ hkui laˬ leh teˇ hkui k'o k'awꞈ peu e mawˬ. Chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ heꞈ ve mehˍ, mvuhˇ yeˬ cawˬ sheˍ mehˍ. YouTube hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ law le naˍ, awˬ shehˆ ha nyiˇ chi shehˆ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Facebook fan page ca haꞈ teˇ hkui sheˍ mehˍ. Ca haꞈ, ca maˇ g'a heꞈ le Facebook fan page hpawˇ. Teˇ hkui ca haꞈ mehˍ. OK, Facebook fan page hpawˇ 915 g'aˇ tawˆ la awˬ lawn. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Caˬ hkui hk'aˆ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ, caˬ hkui hk'aˆ le, caˬ hkui hk'aˆ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ heꞈ le. Sa taˇ kaˇ feu laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ, caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ sheh htaˇ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ, chi beuꞈ k'o maˇ laˬ. Mvuhˇ hpaˇ yaꞈ hpawˇ ceˇ, teˇ hkui laˬ teˇ hkui maˇ laˬ law le. Teˇ laˬ hkaˇ laˇ k'o, teˇ hkui iˉ kaˆ htuꞈ la ve yoˬ le, cawˬ ve teˇ hkui laˬ k'o teˇ hkui k'awꞈ jehˇ la k'o. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ laˇ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ awˬ laˇ, teˇ g'aˇ le le. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ awˬ laˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ k'o teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ sheˍ, taˇ zuhꞈ e sheˍ mehˍ. Caˇ lehˬ zuhꞈ e k'o, chu ve naˉ, 100 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le, Facebook fan page hpawˇ kaꞈ. Oˇ hk'e teˇ pawˆ lehˬ taˍ k'ai ve yoˬ. Taˍ k'ai ve yoˬ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ. Nawˬ hui a naˉ uˉ haˆ te laˇ maˇ g'a ve chi ngaˬ sa taˇ yuˬ teh maˇ peuˬ heꞈ leh le te laˇ maˇ g'a ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ dawˇ k'o, sa taˇ kaꞈ maˇ paoˇ puiˉ mawˬ jaˇ k'oˆ chehˇ naˍ maˇ suhˍ le. Meuˇ a maˇ gaˬ la leh awˬ hk'e k'ai ve naˉ. Oˇ hk'e teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'a mi la leh, choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai chehˇ ve chi lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˇ ceh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ ceh ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ le, nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˇ ceh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, choˬ paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ le, awˬ paˇ awˬ kui lo ve neˇ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ piˇ aꞈ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Suhˉ peuˬ ngaˇ nyi, yaꞈ nyi lehˬ hiˉ ha pa, awˬ gu ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 25 nyi le, yaꞈ nyi chi awˬ htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve law mehˍ. Aˉ meh aˉ htaˇ ngaˬ Laˇ hu awˬ nyi g'aw hpiˆ ve law le, lawˬ hkawˇ la ve yoˬ le. Aˉ meh aˉ htaˇ Laˇ hu awˬ nyi g'aw hpiˆ ve law. Ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi k'awꞈ g'aw nyi leh yoˬ law le. Aˉ nyi htaˇ chaw laˇ nyi hpehꞈ ve law le. Yaꞈ nyi law k'o, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi 25 nyi hiˉ ha pa, awˬ gu ha pa awˬ hk'aw lo htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ laˬ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ tcuhˇ ceh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ geh choˬ paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ nyi ve law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ na hpawˇ k'oˆ k'o ภาคอีสาน le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw lehˬ kuˇ htiꞈ ve teˇ tawn hpawˇ mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ e laˬ maˇ ve law mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ tawn hpawˇ awˉ lawˉ nyi taˆ la shaˍ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ aˬ daꞈ ma hpawˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ i k'ai lawˬ le, 100 ve 20% ceh tiˉ behˬ hoˆ taˍ ve law ceˇ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ htaiˇ hpawˇ 100 ve 30%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ maˇ law mehˍ le 60%, hpaˇ iˍ saˍ hpawˇ kaꞈ 60%, kuˇ htiꞈ hpawˇ kaꞈ 60%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ tawn kaꞈ 60% lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ tawn hpawˇ kaꞈ 100 ve 60% le mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve law mehˍ. Maˇ awˬ ve จังหวัด แม่ฮ่องสอน ceˇ mehˍ le, เชียงใหม่, เชียงราย, พะเยา, น่าน, ตาก, พิษณุโลก leh le จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ tawn hpawˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ 100 ve awˬ hk'aw lo 60% behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ tiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le chi kaꞈ. Yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ k'awꞈ caˉ leh kaꞈ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ gaˬ la tuˬ ve suhˍ nyi g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ piˇ laˇ ve aꞈ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ. 25 nyi taˍ leh 31 nyi law k'o ha pa peuˬ htaˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ ve law mehˍ. Hk'e te leh le 26 nyi taˍ leh 28 nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ tawn hpawˇ ceˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ nuˇ hpawˇ meuˆ laˬ leh, Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ tawn hpawˇ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh le Laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ tanˇ keˍ oˬ k'oˆ ve naˉ le, Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na hpawˇ kaꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te aˉ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ tawn Laˇ tsuhˇ g'uiˬ aˬ daꞈ ma awˬ htaiˇ hpawˇ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ tawn hpawˇ hpaˇ iˍ saˍ hpawˇ leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh awˬ hawˉ teˇ tawn hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. 29 nyi taˍ leh 31 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo leh 28 nyi te leh 31 nyi law k'o, nyi a nyi ve chaw le maˇ oˬ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ tawn hpawˇ lawˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui gaˬ la tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ suhˍ nyi g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ ve chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ tawn hpawˇ lehˬ 26 nyi taˍ leh 28 nyi awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 40% taˍ leh 60% ceˇ mehˍ. Peuˬ taˉ leh 29 nyi te leh 31 nyi le ha pa peuˬ laˇ hpawˇ 60% taˍ leh 80% hk'e mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ lawˬ le. Hiˉ ha pa, ha pa peuˬ laˇ hpawˇ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le chi kaꞈ. Yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le, chi teˇ tcuhˉ mvuhˇ yeˬ hkawˇ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ puiˉ caˇ k'aw pui laˇ ve hk'aˇ lo a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ jaˇ lawˬ ceˇ mehˍ. Teˇ suhˉ ve awˬ hk'aw lo le chaw awˬ hinˉ awˬ hinˉ g'aˇ naˍ ve ceˇ mehˍ le hk'aˇ lo a naˍ teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e te leh awˬ suh ve chaw kaꞈ le teˇ suhˉ le le cawˬ chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'aˇ lo a naˍ chi kaꞈ le a naˍ naˍ beuˬ hehˇ jaˇ ve teˇ a naˍ k'oˆ lo naˉ le pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ tcuhˉ neˉ hui awˬ to htaꞈ puiˉ caˇ k'aw taˇ cheꞈ tcuh mehˍ. Maˇ cheꞈ tcuh ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le puiˉ caˇ k'aw chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu tcuh baˬ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le haw naˬ tsuhˆ naˬ nyiˇ nyi shehˆ nyi kaˆ naˬ cheꞈ naˬ teˇ kaꞈ maˇ hkehˇ la ve law k'o, nawˬ hui hk'a nawˬ hui naˆ tsuhˇ taˇ vuiˬ dawˬ. Awˬ lawn k'o le naˆ tsuhˇ yaˇ kehˉ pawˆ a le aspirin pawˆ a ve maˇ k'oˆ, ibuprofen pawˆ taˍ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ law k'o, hk'aˇ lo a naˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˬ maˇ hpehꞈ ceˇ le. Awˬ to hk'aw lo awˬ suhˍ g'aˇ hteꞈ caˍ tawˆ leh awˬ leh meuˇ law k'o neˉ hui awˬ to kaꞈ suh la ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Puiˉ caˇ k'aw awˬ shehˍ ma chi hiˉ nehˬ k'o kaꞈ awˬ tawꞈ ma lonˉ pfuhˇ vuiˬ laˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ suh lawˬ lawꞈ cawˬ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ chi teˇ tcuhˉ mvuhˇ yeˬ kaꞈ nawꞈ nawꞈ nehˇ nehˇ laˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ puiˉ tuˬ awˬ pon le awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh nawˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Caˉ leh le Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn naˍ mehˍ. Peuˬ laˇ ve sa taˇ awˬ meh kaꞈ le g'a bvuhˬ gaˇ laˇ ve, peuˬ laˇ htaˇ le 6 ha pa hk'e htaˇ le กระทรวงแรงงาน hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ ve k'oˆ ve naˉ le กรมการจัดหางาน hpawˇ ve อธิบดี k'oˆ lo naˉ le nuˉ เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve นายอำเภอ htaꞈ caˉ daꞈ leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo เกษตร kanˉ ga caˇ e ve k'oˆ loˬ naˉ le เกษตร kanˉ ga caˇ e ve teˇ hpaˍ le feu laˇ tuˬ yoˬ, suˍ feu laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, caˉ daꞈ taˍ ve ceˇ. MOU te daꞈ ve k'o naˉ le Htaiˇ hkawˇ law k'o MOU te daꞈ taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh le chi ve awˬ lawn chi awˬ yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le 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 teˇ geh hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a leh naˇ cehˬ g'aˇ tuˬ awˬ pon naˉ le sa taˇ chi kaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ teˇ mawˬ le กรมจัดหางาน hpawˇ โทรศัพท์ te k'ai ve yoˬ. Na piˇ ve le โทรศัพท์ te k'ai leh, chi ngaˬ hui le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˉ awˬ Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo visa E8 k'oˆ ve naˉ kanˉ ga caˇ e ve visa chi ve mehˆ piˇ oˬ ve leh hk'aˬ htaˆ taˍ hpaw leh laˇ saˍ maꞈ ve le k'oˆ piˇ ve le. Chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ Kaoˍliˇ liꞈ Kaoˍliˇ hkawˇ kaꞈ sawꞈ tuˬ maˇ loˍ ve teˇ yanˇ naˉ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve ngaˇ ha pa hk'e le kanˉ te ve ceˇ. Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˇ ha pa kanˉ te ve awˬ hk'aw lo le g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ daꞈ jaˇ. Teˇ ha pa ve aꞈ ngaˇ meunˍ awˬ hk'oˆ ceˇ k'oˆ ma ngaˇ meunˍ taˍ leh suhˍ meunˍ baꞈ k'oˆ a ve law le teˇ ha pa ve aꞈ kaꞈ naˉ le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn kaꞈ le laiˉ g'aˇ na laˇ jaˇ hk'aˬ htaˆ hpaw leh laˇ saˍ maꞈ ve le. Saˍ maꞈ a laˇ k'o ngaˬ kaꞈ a ciˉ hto laˇ tehꞈ k'oˆ leh le neˉ hui Laˇ hu yaˇ na loꞈ la ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ tcuhˉ e le ngaˬ กระทรวงแรงงาน hpawˇ le กรมการจัดหางาน hpawˇ โทรศัพท์ te k'ai leh teˇ pawˆ tiˉ htiˇ na piˇ ve le. Yawˇ ve เบอร์โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ chi 150 hkawꞈ te a leh กด 2 te k'o กรมการจัดหางาน hpawˇ caˉ laˇ ve law le โทรศัพท์ le kanˉ te paˍ htaꞈ caˉ laˇ ve law. Hk'e te leh yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ te k'ai leh na piˇ ve le. Sa taˇ tawˆ a ve mehˆ k'oˆ piˇ ve Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ visa E8 le เกษตร hpawˇ kanˉ ga caˇ e ve chi mehˆ hk'aˬ htaˆ hpaw leh laˇ saˍ maꞈ ve le k'oˆ leh, teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ โทรศัพท์ te k'ai leh na piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh kanˉ te paˍ tawˇ hkawˇ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Maˇ hpaw laˇ saˍ maꞈ sheˍ ceˇ le, maˇ hpaw laˇ saˍ maꞈ heˆ ceˇ mehˍ le chi teˇ hkui. Hk'e k'o le, yaꞈ nyi sa taˇ k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ. Saˍ teꞈ teꞈ k'oˆ ve naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ shu heˍ lehꞈ heˍ caˇ ve htaꞈ Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ maˇ g'a te ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le hpu teˇ hpaˍ k'awꞈ shu laˇ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ lawn chi kaꞈ le อธิบดีกรมการจัดหางาน hpawˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ saˍ teꞈ piˇ laˇ ve le awˬ lawn k'o peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ sa taˇ awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve ceˇ. หน่วยงาน maˇ k'oˆ องค์กรบริษัท teˇ hpaˍ le Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ visa E8 k'oˆ ve naˉ เกษตร hpawˇ kanˉ ga caˇ ve yawˇ hui hpaw yawˇ hui geh awˬ hpaw leh laˇ saˍ maꞈ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui maˇ g'a k'ai sheˍ htaˇ k'oˆ ve ceˇ, awˬ lawn caˉ daꞈ leh g'aꞈ te tuˬ ve hpu teˇ diˬ g'a keu a laˇ heˆ k'oˆ ve ceˇ. Chi hk'e teˇ hpaˍ te leh mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ hpu hiˍ caˇ ve lawˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, กรมการจัดหางาน hpawˇ k'oˆ ve naˉ le chi teˇ hkui บริษัท maˇ k'oˆ องค์กรหน่วยงาน teˇ hpaˍ geh awˬ Kaoˍliˇ taiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo เกษตร hpawˇ kanˉ ga caˇ ve visa E8 le Kaoˍliˇ liꞈ Kaoˍliˇ hkawˇ maˇ sawꞈ sawꞈ e te leh kanˉ ga caˇ ve chi teˇ hpaˍ maˇ hpaw laˇ saˍ maꞈ ceˇ le chi teˇ hkui maˇ saˍ maꞈ heˆ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le บริษัท maˇ k'oˆ องค์กรหน่วยงาน teˇ hpaˍ geh awˬ maˇ hpanˍ tcuh ve ceˇ. Le Kaoˍliˇ taiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo เกษตร hpawˇ kanˉ ga caˇ ve visa E8 le chi ve lehˬ, teˇ pawˆ tiˉ htiˇ le teˇ pawˆ tiˉ htiˇ กรมการจัดหางาน hpawˇ g'a hpanˍ ve ceˇ. Awˬ kaˍ awˬ nyu ve saˉ naˉ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ hpanˍ tcuh ve ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ kaˍ awˬ nyu ve saˉ naˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ hpanˍ tcuh ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ shu caˉ daꞈ laˬ leh, Kaoˍliˇ taiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le visa E8 k'oˆ ve naˉ le เกษตร hpawˇ kanˉ ga caˇ ve, yawˇ hui geh awˬ hpaw leh laˇ saˍ maꞈ chehˇ ve k'oˆ leh le chi hk'e teˇ hpaˍ sa taˇ piˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ taˇ yonˍ ceˇ le. Chi lehˬ hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ le yawˇ hui awˬ hk'aˇ cawˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le Kaoˍliˇ taiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ เกษตร hk'a suhˍ kanˉ ga caˇ ve visa E8 k'oˆ ve naˉ le chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ Kaoˍliˇ liꞈ Kaoˍliˇ hkawˇ maˇ sawꞈ naˉ le chi ve awˬ hk'aw lo hk'e k'o maˇ hpaw laˇ saˍ maꞈ heˆ ceˇ mehˍ. Hk'a dehꞈ na le maˇ hpaw laˇ saˍ maꞈ heˆ ceˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ htaˆ hpaw leh laˇ saˍ maꞈ ve chaw le teˇ pawˆ กรมการจัดหางาน hpawˇ teˇ pawˆ awˬ lawn k'awꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve chaw le chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ gu hehˇ taˍ cawˇ ve naˉ le hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ ma maˇ k'oˆ le, a shaꞈ 25 hk'awꞈ taˍ leh 45 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ ceh tiˉ ceˇ mehˍ le heuˆ ve le. Hk'e te leh, yawˇ ve kaꞈ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpawˇ, เกษตร hpawˇ le kanˉ te jaw ve chaw teˇ hpaˍ ceˇ, yawˇ ve kaꞈ teˇ hk'awꞈ le ประสบการณ์ g'a cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o, visa E8 chi awˬ hk'aw lo te k'ai ve chi awˬ Kaoˍliˇ liꞈ Kaoˍliˇ hkawˇ maˇ shawˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui kanˉ te puiˉ ve htaꞈ nyi leh le haꞈ yuˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, MOU te daꞈ taˍ ve awˬ hk'ehꞈ lehˬ le awˬ hk'ehꞈ hk'e cawˬ ve ceˇ, awˬ hk'aˇ taw cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn teˇ yanˇ chi Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ ve naˉ le ngaˬ hui กรมการจัดหางาน naˉ, chaw teˇ hpaˍ heuˆ a k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˉ Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve chaw heuˆ a k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, กรมการจัดหางาน hpawˇ caˉ daꞈ loꞈ la leh, teˇ pawˆ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ กรมการจัดหางาน hpawˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh laˇ สมัคร ve ceˇ. Laˇ สมัคร g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le teˇ pawˆ k'awꞈ shuˍ k'ai piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o chi ve lehˬ le กรมการจัดหางาน หน่วยงาน yawˇ hui awˬ vuiˬ yuˬ leh te k'ai chehˇ ve โครงการ teˇ maˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyu maˇ hpanˍ ceˇ. Teˇ pawˆ teˇ กรมการจัดหางาน hpawˇ hteˇ g'a hpanˍ ve ceˇ, ตัวแทนนายหน้า maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le chi ve awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui หลักฐาน teˇ hpaˍ g'a gu hehˉ taˍ cawˇ ve, aˬ ma aˬ ma cawˬ ve le k'oˆ k'o visa teˇ hpaˍ g'a gu hehˉ taˍ cawˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te aˉ leh le, ngaˬ hui หนังสือเดินทาง k'oˆ ve naˉ le passport teˇ hpaˍ g'a gu hehˉ a ve naˉ le. Awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ chi passport g'a gu hehˉ a ve mehˍ le. Hk'e k'o กรมการจัดหางาน hpawˇ hpaw leh laˇ สมัคร k'oˆ a laˇ k'o nawˬ hui ca สมัคร hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui maˇ hpaw laˇ สมัคร sheˍ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ geh awˬ leh awˬ le chi teˇ hkui Kaoˍliˇ taiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo visa E8 le chi teˇ hkui hpaw leh laˇ สมัคร oˬ tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ hui geh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ feu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ taˇ haꞈ yuˬ ceˇ le. Chi ve lehˬ heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ awˬ moˍ yoˬ ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le กรมการจัดหางาน hpawˇ ceh tiˉ te leh k'ai g'a ve ceˇ le. Awˬ kaˍ awˬ nyu ve หน่วยงาน องค์กร teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ hpanˍ tcuh ve tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hpu suh ca haˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ chi kaꞈ le, a lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo heˍ lehꞈ heˍ caˇ puiˉ jaˇ lawˬ le mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e te heˍ caˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ laˬ ve le teˇ hk'aˇ peuˬ teˇ hk'aˇ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa tiꞈ teˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ga laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ g'aˇ kaˇ jaw naˍ, kaˇ jaw naˍ suhˍ le กอช k'oˆ ve nawˬ hui kaˇ jaw laˇ. Tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ mehˍ kaˇ jaw le naˍ. กอช k'oˆ ve le, กอช k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi sehˆ ve le yuˬ tawˆ taˍ ve naˉ กอช yawˇ ve awˬ meh hk'a biˇ ve law k'o, กองทุนการออมแห่งชาติ k'oˆ ve le. Chi ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ htaˇ, hpu ca g'a htaˇ, hpu g'awˆ teh haꞈ shaˉ leh, teˇ nyi mawˇ la htaˇ law k'o, yehˇ caˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law leh te taˍ ve โครงการ teˇ maˬ ceˇ. Hk'e te leh โครงการ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, neˇ hui teˇ hkuˇ le tawˆ leh hpu haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo, รัฐบาล kaꞈ le neˇ hui geh awˬ teˇ geh hpu teˇ hkuˇ tawˆ leh, neˇ hui kaꞈ neˇ hui mawˇ la htaˇ yehˇ tuˬ ve hpu g'a ga haꞈ shaˉ la k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ le a shaꞈ 15 hk'awꞈ taˍ leh 60 hk'awꞈ hk'a gaˬ te hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. 15 hk'awꞈ taˍ leh 60 hk'awꞈ hk'a gaˬ te hpehꞈ ve ceˇ โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo naˉ. Hk'e k'o le โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ hpu haꞈ shaˉ ve hk'aˬ hk'e maˇ g'a taˍ ve le k'oˆ k'o, hk'a dehꞈ na mehˍ le 100 pa ve 50 baꞈ taˍ ve ceˇ. 100 pa ve 50 baꞈ taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh le 100 pa ve 50 baꞈ awˬ leuˉ keu hpehꞈ aw laˇ k'oˆ k'o keu hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo neˇ hui hpu haꞈ shaˉ ve naˉ le 30000 baꞈ awˬ leuˉ maˇ g'a keu haꞈ shaˉ ceˇ le. Hk'e te leh a shaꞈ 15 hk'awꞈ taˍ leh 30 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve le รัฐบาล teˇ hk'awꞈ ve aꞈ naˉ le neˇ hui hpu haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo teˇ kuiˬ hk'e le g'a ga g'awˆ teh leh haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ ceˇ. Tawˇ pa te k'o nawˬ 100 pa ve le 100 baꞈ keu leh haꞈ shaˉ ve law k'o รัฐบาล kaꞈ teˇ hkuˇ law k'o naˉ le 50 baꞈ hk'e g'a htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. Nawˬ hui geh awˬ teˇ hkuˇ g'a ga haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ le. Nawˬ hui keu a ve teˇ hkuˇ ceˇ le. Tawˇ pa te k'o nawˬ 100 pa ve 200 baꞈ haꞈ shaˉ ve law k'o naˉ le neˇ hui 200 baꞈ ve awˬ hk'aw lo รัฐบาล 100 baꞈ le g'a ga k'awꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaˇ hpu ca g'a htaˇ law k'o hpu g'awˆ teh leh haꞈ shaˉ puiˉ leh, teˇ nyi mawˇ la htaˇ law k'o hpu diꞈ ehˉ cawˬ leh a shu yawˇ awˬ to hu g'a tuˬ le a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ le huˉ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le dawˇ law leh teh taˍ ve โครงการ teˇ maˬ hpehꞈ ve ceˇ. โครงการ chi ve lehˬ le กองทุน การออมแห่งชาติ k'oˆ ve le, กอช k'oˆ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ bon cawˬ ve โครงการ teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ lehˬ hk'aˬ htaˆ hk'aˬ lonˉ kaꞈ chi teˇ hkui hk'e le tiˉ le hpu ca g'a ve maˇ heˆ mehˍ. Hpu ca ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hpu ca ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'a shuˍ le, teˇ nyi mawˇ la leh ca maˇ g'a laˇ leh yehˇ caˇ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ca g'a htaˇ law k'o, teˇ nyi maˇ ca g'a laˇ, mawˇ la htaˇ yehˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ le g'a g'awˆ teh g'a haꞈ shaˉ ve naˉ le. โครงการ chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ la htaˇ le hpu g'awˆ teh leh haꞈ shaˉ g'a tuˬ awˬ pon naˉ กองทุนการออมแห่งชาติ k'oˆ ve le กอช k'oˆ ve, yaˇ nehˬ a shaꞈ 15 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ สมัคร hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o hk'aˬ kaꞈ ca สมัคร hpehꞈ ve le k'oˆ k'o le ธนาคารออมสิน awˬ hk'aw lo nawˬ hui ca สมัคร hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh kaꞈ le chi teˇ hkui กอช k'oˆ ve le เว็บไซต์ ออนไลน์ hpawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui ลงทะเบียน leh เช็คสิทธิ์ leh le ออนไลน์ hpawˇ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo kaꞈ สมัคร hpehꞈ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui hpu haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo รัฐบาล kaꞈ neˇ hui haꞈ shaˉ taˍ ve teˇ hkuˇ le teˇ nyi mawˇ la htaˇ yehˇ caˇ k'ai tuˬ awˬ pon g'a ga haꞈ shaˉ la ve ceˇ le. Chi kaꞈ g'a ve hpawˇ teˇ mehˍ le sho-eˬ ve hpawˇ maˇ cawˬ law le nyi nyi k'o naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ 15 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ hpaˍ le nawˬ hui leh hpu g'awˆ teh leh haꞈ shaˉ gaˇ ve law k'o, le กองทุน chi ve awˬ hk'aw lo ca สมัคร leh te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le yuˬ veu laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ lehˬ le neˇ hui hpu oˇ piˇ ve maˇ k'oˆ, shu hiˍ caˇ laˇ ve a le hpu g'a oˇ piˇ ve law k'o, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le ceˇ le, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Le hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le hk'e k'o, chaw paˇ awˬ na mehˍ le hto laˇ shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, tawˇ pa haˉ te leh teˇ pawˆ pawˆ le hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ neˇ hui geh awˬ hto laˬ leh, le neˇ hui htaꞈ hiˍ ve hu laˇ ve htaꞈ pa taw, kawˆ jaˇ e leh hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ htaꞈ online hpawˇ hpu g'a oˇ piˇ sheˍ ve law k'o, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le le, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le laiˉ g'aˇ k'o, kawˆ ve naˉ le hkiˉ ve hpu suh e la ve le hk'aˬ hk'e te a maˇ heˆ k'ai ve le shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ ve naˉ le oˇ hk'e te laˇ k'o, hk'e k'o le naˍ baꞈ teˇ lehˬ neˇ hui awˬ to shaˍ tiꞈ awˉ lawˉ g'a taˍ ve ceˇ le a yehˇ yehˇ nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo naˉ le, peuˬ aˉ k'o le ngaˬ hui hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ hiˍ caˇ laˇ leh hpu g'a oˇ piˇ ve law k'o le hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ k'o awˉ lawˉ teˇ yanˇ le, teˇ pawˆ teˇ สายด่วนธนาคาร ve เบอร์โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ awˬ hk'aw lo haˆ hto k'ai leh le neˇ hui ธนาคาร บัญชี awˬ hk'aw lo hpu baꞈ oˇ k'ai a ve le yawˇ yuˬ tiˍ laˇ g'a ve ceˇ, ระงับ laˇ ve k'o naˉ ธนาคาร le สายด่วนธนาคาร naˍ baꞈ mehˆ kaꞈ cawˬ cawˬ lawˬ le chi lehˬ 24 naˍ riˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hto k'ai hpehꞈ ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o le haˉ lehˬ ธนาคาร haˆ hto piˇ law k'o le yawˇ neˉ hui ve hpu maˇ g'a k'awꞈ caˉ k'ai tuˬ naˉ hk'e te leh oˇ ธนาคาร teˇ kaꞈ k'awꞈ oˇ loꞈ e ve hpawˇ naˉ le yawˇ g'a k'awꞈ caˉ daꞈ leh yuˬ tiˍ a laˇ k'o hpu tawˆ e maˇ gaˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ 72 ชั่วโมง awˬ leuˉ k'ai maˇ hpehꞈ awˬ ceˇ mehˍ le chi awˬ leuˉ k'ai laˇ k'o hpu yuˬ tawˆ k'ai awˬ ve naˉ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui leh awˬ le hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ htaꞈ hpu g'a oˇ piˇ ve law k'o naˉ le, vaiˇ chaw ve awˬ hk'aw lo 24 ชั่วโมง awˬ hk'aw lo haˆ le ธนาคาร htaꞈ haˆ hto piˇ leh haˆ caˉ leh k'oˆ piˇ g'a ve law k'o le hpu awˬ leh meuˇ hpawˇ k'ai a ve ธนาคาร oˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui caˉ daꞈ leh yuˬ tiˍ laˇ g'a ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o le le peuˬ aˉ law k'o le neˇ hui taˍ nuꞈ shaˉ naˇ geh awˬ lawn teˇ hpaˍ haˆ g'a ca taˍ e ve ceˇ. Le taˍ nuꞈ shaˉ naˇ geh haˆ g'a ca taˍ e ve ceˇ mehˍ le. Neˇ hui geh hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ hpu hiˍ caˇ k'ai laˇ k'o naˉ le suhˍ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le maˇ dawˇ maˇ hkiˉ ve awˬ hk'aw lo hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ daꞈ e leh, hpu hiˍ leh hiˍ caˇ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh zuhꞈ ve awˬ hk'aw lo pehˉ laˬ ve a naˍ k'o naˉ le, โรคฝีดาษวานอน k'oˆ ve chi kaꞈ, peuˬ laˬ ve chi teˇ ha pa hiˉ ha pa awˇ gu ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le โรคฝีดาษวานอน k'oˆ ve a naˍ hpehꞈ ve 40 g'aˇ gaˬ awˬ lawn ceˇ mehˍ. Kuˇ hteꞈ hpawˇ ceh tiˉ kaꞈ, hk'e k'o teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Shu geh awˬ naˍ mvuhˇ naˍ taweh taˇ ca zuhꞈ tuˬ le, aˬ teˇ hkui a naˍ teˇ hpaˍ pfuhˇ kuiˬ aˉ laˇ k'o le, tuꞈ hkanˍ jaˇ le. โรคฝีดาษวานอน k'oˆ ve chi kaꞈ โรค a naˍ hk'e le te pehˉ laˬ puiˉ ve teˇ a naˍ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a naˍ teˇ hpaˍ chi hk'e cawˬ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo taˍ nyuꞈ cyber hpawˇ kaꞈ cheuˬ jaˇ k'oˆ ma le. Hk'aˬ hk'e ve awˬ moˍ htaꞈ yuˬ g'a ve le k'oˆ k'o, neˇ hui เบอร์โทรศัพท์ shu aꞈ maˇ piˇ piˇ shu hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ neˇ hui geh โทรศัพท์ te laˬ ve chi kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ hui ve ข้อมูล เบอร์โทรศัพท์ teˇ hpaˍ hk'awˇ leh hawˇ caˇ ve awˬ moˍ kaꞈ teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve law ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi yuˬ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o yawˇ geh awˬ yuˬ g'a ve chaw le, neˇ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ve awˬ meh nyiˇ laˬ awˬ meh ceˇ k'oˆ ma le, yawˇ geh awˬ yuˬ g'a ve naˉ oˬ, neˇ hui ve เบอร์โทรศัพท์ awˬ meh teˇ hpaˍ hk'awˇ paˍ kaꞈ cawˬ ve law le chi beuꞈ nyi haˉ mehˍ. Hk'e k'o yawˇ chi hpu le, hpu g'a ve kaꞈ maˇ jaˇ law ceˇ mehˍ. Hk'a peu-eˬ le nyi a nyi ve chaw le nyiˇ laˬ ve awˬ meh chi aꞈ le suhˍ hiˉ baꞈ hk'e hpu pa ve law ceˇ. Hk'e k'o yawˇ geh awˬ hk'a peu-eˬ 15 laˬ awˬ meh hk'e cawˬ law ceˇ. Oˬ le, hk'e k'o shaˍ tiꞈ te mehˍ le, neˇ hui เบอร์โทรศัพท์ awˬ meh teˇ hpaˍ shu aꞈ piˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ le, chaw yaˇ ve ข้อมูล awˬ lawn k'o naˉ le เบอร์โทรศัพท์ teˇ hpaˍ k'oˆ loˬ naˉ le, chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ hk'awˇ paˍ kaꞈ cawˬ law le hk'awˇ leh awˬ, aˬ ma k'awꞈ te le k'oˆ k'o, oˬ le, aˬ ma k'oˆ le, shu aꞈ hawˇ piˇ ve naˉ, chi hk'e teˇ hpaˍ te ve law ceˇ le, hpu pa ve le, hpu hawˇ ve le, hk'e k'o hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ neˇ hui เบอร์โทรศัพท์ maˇ piˇ piˇ kaꞈ neˇ hui geh awˬ ca hto laˬ puiˉ ve chi kaꞈ chi hk'e te leh law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o shaˍ tiꞈ te mehˍ. Caˇ leh le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 25 nyi hiˉ ha pa awˇ guˇ ha pa awˬ hk'aw lo lehˬ, ci miˉ htiˇ awˬ nyi k'oˆ ve law le yaꞈ nyi chaw le, ha pa peuˬ la hpawˇ gaˬ laˇ k'o, ha pa hpfuhˇ g'a ve kaꞈ ha pa peuˬ ve hpawˇ hk'aˇ suh peuˬ-e ve naˉ. Hk'e k'o le, ngaˬ hui miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ ci miˉ htiˇ chi le awˬ lawˉ peuˬ taˍ tawˆ la taˍ ve naˉ le, awˬ lawˉ peuˬ taˍ te tawˆ la taˍ ve lehˬ, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve บริษัท le กลุ่ม นิชชิน k'oˆ ceˇ, นิชชิน le, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawˉ peuˬ taˍ te tawˆ la ve ceˇ ci miˉ htiˇ le. Chi htaꞈ pa taw ci miˉ htiˇ chi kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo le chehˇ laˬ ve mawˬ law mehˍ. 1958 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ taˍ tawˆ la ve ceˇ, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawˉ peuˬ taˍ tawˆ la ve ceˇ mehˍ le ci miˉ htiˇ naˉ. Hk'e k'o ci miˉ htiˇ chi kaꞈ le te caˇ sha ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ haˍ ve le hpu peuˬ la hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, nawˬ aˬ ma caˇ ve le k'oˆ k'o, Jaˍpaˍ awˬ caˇ ve k'oˆ ve le, Jaˍpaˍ awˬ caˇ ve k'oˆ ve, Jaˍpaˍ awˬ caˇ ve k'oˆ ve chaw ci miˉ htiˇ aꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ teˇ caˇ sha le, awˬ kaꞈ le awˬ chiˇ kaꞈ maˇ loˍ naˉ ci miˉ htiˇ caˇ k'o teˇ pawˆ tiˉ teˇ yaꞈ le le kaꞈ lawꞈ g'a ve htaꞈ pa taw le te caˇ sha, caˇ kaꞈ caˇ mehˍ puiˉ-a. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ caˇ maˇ jaˇ law k'o, ci miˉ htiˇ chaw le aˉ lehꞈ mehˍ k'oˆ lo naˉ sodium teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o aˉ lehꞈ mehˍ sodium teˇ hpaˍ caˇ maˇ ve law k'o le awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ, nyi ma suhˍ a naˍ te leh kaꞈ le ngaˬ hui awˬ laˇ suhˍ a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ k'ai la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o aˉ lehꞈ maˇ ve sodium maˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui caˇ maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ci miˉ htiˇ lehˬ le awˬ bon chi ma maˇ g'a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ci miˉ htiˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon awˬ bon maˇ chaweh g'a gaˇ ve law k'o, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw-e kaꞈ tcuhˉ kuiˬ-a ceˇ, shaˍ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ-a, g'aˇ uiˍ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ-a law k'o g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o ci miˉ htiˇ kaꞈ ha pa peuˬ la hpawˇ k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ caˇ maˇ ve caˇ tuˬ teˇ yanˇ hpehꞈ ve naˉ le, shaˍ maˇ k'oˆ g'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ g'aˇ uiˍ teˇ hpaˍ dawˆ kuiˬ-a leh caˇ ve law k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon law k'o awˬ g'aˇ awˬ bon g'a heˆ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui leh awˬ le ci miˉ htiˇ ceh caˇ leh hk'aˬ htaˇ hk'aˬ lo kaꞈ oˇ ve teˇ caˇ ve law k'o, awˬ bon maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le luˬ tuˬ seˆ tuˬ a naˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ-a laˇ la ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi hk'e kaˇ la ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo haw chiˇ haw moꞈ ve loꞈ e awˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ teˇ mvuhˇmiˬ loꞈ e a ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ haw ve gawˬ ve kaˆ ve awˬ shaˉ htaꞈ le, neˉ hui awˬ to hkanˍ yuˬ haꞈ yuˬ g'aˇ leh peˬ pa g'a tuˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon a yiˇ hk'a dehꞈ teꞈ ceˇ mehˍ. Miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, a nyi hk'awꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh neˉ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ chi hk'awꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o haw chiˇ haw moꞈ ve miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le, laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ leh, aˬ miˍ toꞈ ve aˬ miˍ faiˇ paˍ hpehꞈ ve le, chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ maˇ jaˇ oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ gu hehˇ leh faˍ chehˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Caˇ leh le kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'aoˍ maˍ laˇ shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ la leh le, chaw suh ve law k'o, mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ leh chaw suh ve law k'o, k'awꞈ maˇ ve law ceˇ k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ gu daꞈ leh le, kaˇ yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ pehˬ ve htaꞈ pa taw, อุบัติเหตุ hpehꞈ ve k'o naˉ mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ ve tuˉ k'o, a ciˉ yaw la-oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ ve awˬ hk'aw lo chaw suh ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ law k'o maˇ chehˇ heˆ law ceˇ mehˍ le. Maˇ chehˇ sheˍ law ceˇ. Maˇ oˬ ve le mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ laˬ ve chi kaꞈ maˇ oˬ ve lehˬ le, teˇ g'aˇ g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ g'aꞈ tawˍ ve naˉ le, chi hk'e te ve htaꞈ pa taw, mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ maˇ ve law ceˇ le. Hk'e k'o, a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ 2565 hk'awꞈ, 10 ha pa taˍ veu laˇ ve hk'e te leh, chi hk'awꞈ paˇ awˬ 6 ha pa 6 ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ ve hk'a peu-eˬ 1087 pawˆ ceˇ le. Chi hk'awꞈ paˇ a nyi hk'awꞈ aꞈ kehˉ a ciˉ yaw la law ceˇ le. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ naˉ le, hk'e te leh chaw suh ve law k'o, a nyi hk'awꞈ paˇ aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ maˇ ve law ceˇ. Maˇ oˬ ve kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ leh chaw suh ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ oˬ ve lehˬ, mawꞈ htawꞈ shaˍ kehˬ tcuhˉ taˍ ve chaw le, mawꞈ htawꞈ shaˍ kehˬ tcuhˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui uˉ cuˬ pehˇ mawꞈ k'aw nawˉ maˇ hk'awˆ ve htaꞈ pa taw le, maˇ hk'awˆ ve htaꞈ pa taw, อุบัติเหตุ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, uˉ k'oˍ suhˍ miˬ chaˇ awˬ dawˇ heuˆ hehˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ suh cawˇ kaꞈ g'a suh sheˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui lehˬ le, mawꞈ htawꞈ shaˍ kehˬ tcuhˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, uˉ cuˬ pehˇ mawꞈ k'aw nawˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hk'awˆ le. Taˍ nyuꞈ muiˉ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ heh jaˇ 2000 baꞈ ceˇ. Hk'e k'o, taˍ nyuꞈ muiˉ ve awˬ hpfuhˇ aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu la leh le, chi hk'e awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ a loˬ, ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ kawˆ jaˇ, chaw dawˆ pehˍ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ teˇ lawn k'awꞈ tawˆ la awˬ lawn mehˍ. Yaˇ nehˬ ceˇ k'oˆ ma, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ yaˇ nehˬ a shaꞈ 14 hk'awꞈ ve ceˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ g'aˇ tzuhˬ dawˬ bvuhˇ a ve le, dawˆ pehˍ ve law k'oˆ ma, tzuhˬ dawˬ bvuhˇ ve ceˇ k'o, hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ g'aˇ tzuhˬ dawˬ bvuhˇ a ve dawˆ pehˍ aˉ piˇ ve law ceˇ. Po htoˬ le, dawˆ pehˍ heˆ leh teˇ pawˆ chaw haˉ paˍ k'o le, oˇ shu hawˉ hk'aˇ paˍ tzuhˬ bvuhˇ a ve dawˆ pehˍ leh teˇ pawˆ yawˇ ve yaˇ miˇ haˉ law k'o โทรศัพท์ k'awꞈ ka leh video htawnˍ ve law ceˇ k'oˆ ma le, yawˇ hui dawˆ pehˍ ve chaw kaꞈ le a shaꞈ 45 hk'awꞈ gaˬ ve law mehˍ. Saˉ kaˇ hpehˇ hpawˇ chehˇ ve chaw ceˇ le. Po htoˬ chaw สามแยกเสียบคลองชลประทาน หมู่ 9 ตำบลหนองแหย่ง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ teˇ taw hpawˇ law ceˇ. Peuˬ laˇ ve 21 nyi 8 ha pa htaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ ceˇ k'oˆ ma, chaw k'awꞈ hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ le, aˉ htaw yuˬ leh chaw piˇ ve law po htoˬ le. Kawˆ jaˇ, yaˇ nehˬ a shaꞈ 14 hk'awꞈ e ceˇ ve le, chu chaw mawˇ a shaꞈ 45 hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ dawˆ pehˍ ve ceˇ a loˬ. Yaˇ nehˬ kaꞈ kawˆ jaˇ, chi beuꞈ mehˍ. Nyi ma uiˍ jaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ yuˬ g'a oˬ ve ceˇ mehˍ le. Nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ, hawˉ hk'aˇ paˍ kaꞈ 14 hk'awꞈ, yaˇ miˇ ma kaꞈ 14 hk'awꞈ e ve ceˇ. Chaw yaˇ miˇ haˉ naˉ le hk'e te leh, tzuhˬ dawˬ bvuhˇ e ve hawˉ hk'aˇ paˍ mawˬ leh le yawˇ hui dawˆ pehˍ ve ceˇ k'oˆ ma, yawˇ hui k'oˆ ve, yawˇ hui hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˇ leh yawˇ hui kawˆ leh dawˆ pehˍ ve k'oˆ ve ceˇ. Po htoˬ aˉ htaw yuˬ leh chaw pehˍ piˇ law le kawˆ jaˇ. Yaˇ nehˬ kaꞈ nyi ma haˆ jaˇ law le. A loˬ kawˆ jaˇ mehˍ le, chi beuꞈ nyi haˉ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma uiˍ jaˇ law le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi kaꞈ sa taˇ teˇ law k'awꞈ tawˆ la ve le, mawˇ nuˬ ceˇ, yaˇ miˇ yaˇ nehˬ teˇ moˍ naˉ le, yawˇ ve chaw haˉ, chaw yaˇ awˬ nyi awˬ naˉ paw haˇ hiˇ chehˇ ve teˇ moˍ naˉ uˉ ca te law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ moˍ shawˍ leh, dawˆ daꞈ ve law ciˇ poˬ htoˇ, chi beuꞈ yaˇ kawˆ jaˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ pa e hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, a loˬ, a shu yawˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyi ma gawˬ leh cawˬ g'a tuˬ awˬ pon shaˍ teꞈ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ nyi ma haw ve htaꞈ pa taw teˇ hkui teˇ le yawˇ hui maˇ dawˇ gaˬ taˇ le, hk'a dehꞈ maˇ dawˇ g'a taˇ le. Awˬ leh meuˇ law k'o, le yawˇ hui kaꞈ shu aꞈ dawˆ pehˍ law k'o, yawˇ hui kaꞈ htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve. Hk'e k'o, luˬ ve seˆ ve hpawˇ teˇ k'ai ve yoˬ le. Chi hk'e ve lehˬ le, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ shaˍ teꞈ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ le. Shaˍ teꞈ piˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ lawꞈ law le. Ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ kaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ cawˇ law. Awˬ lawn k'o, chi beuꞈ nyi haˉ le yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ โทรศัพท์ awˬ yiꞈ caˆ ve k'oˆ ma, pehˇ-oˬ, taˇ nyi jaw loˬ k'oˆ piˇ a nyi le, a loˇ caˍ ve awˬ hkawˇ kaꞈ bvuhˇ e k'ai ve, nyi ma kaꞈ maˇ daꞈ hk'e k'ai ve naˉ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi yawˇ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo nyi nyi leh, เกม liꞈ guiˇ ve htaꞈ pa taw, oˇ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo shu เกม hk'aw hk'e le g'aꞈ te ve law ceˇ k'oˆ ma, awˬ leh meuˇ law k'o, le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ pa e teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ awˬ yanˇ kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ le. Chi beuꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma i jaˇ le. Yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma i jaˇ ve htaꞈ pa taw, nyi ma haw ve le, nyi ma haw ve awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ kaꞈ le, kawˆ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'e kaꞈ te k'ai la lawˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ ve บัตรทอง awˬ lawn k'oˆ loˬ naˉ le บัตรทอง le, 30 baꞈ a naˍ teˇ yaꞈ le le htaꞈ haꞈ shaˉ g'a ve k'oˆ ve dawˇ nawˇ heˆ le naˉ, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ le. Hk'e k'o 30 baꞈ ve le บัตรทอง k'oˆ loˬ naˉ le สิทธิบัตรทอง 30 บาท k'oˆ ve chi kaꞈ, สปสช. hpawˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ naˆ tsuhˇ yehˬ tzuhˆ hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma le, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ tzuhˆ hpehꞈ ve ceˇ, naˆ tsuhˇ yehˬ tzuhˆ pa hpehꞈ ve naˉ application สปสช. ve awˬ hk'aw lo le application hpawˇ maˇ k'oˆ Line hpawˇ kaꞈ yehˇ leh tzuhˆ pa hpehꞈ ve ceˇ, โทรศัพท์ smartphone awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ computer hpawˇ online hpawˇ tzuhˆ pa hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh teˇ hk'awꞈ ve awˉ pawˆ hk'e neˉ hui naˆ tsuhˇ yehˬ pa g'a ve ceˇ mehˍ le. Teˇ hk'awꞈ ve awˉ pawˆ pa g'a ve ceˇ, โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ te g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi ve chaw naˆ tsuhˇ yehˬ บัตรทอง pa gaˇ ve law k'o naˉ le hk'aˬ hk'e g'a te ve le k'o k'o teˇ le application สปสช. awˬ hk'aw lo nawˬ hui download veu laˇ leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a ลงทะเบียน ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ tawˇ pa te k'o ceˇ haiˇ awˬ chehˇ a ve chaw naˉ baꞈ law k'o naˉ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ceˇ mehˍ awˬ laˬ leh kanˉ g'a te caˇ la ve law k'o บัตรทอง chaw ceˇ mehˍ awˬ yehˇ gaˇ ve law k'o naˉ naˆ tsuhˇ yehˬ ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo yehˇ gaˇ ve law k'o le, nawˬ hk'aˇ nawˬ tzuhˆ pa hpehꞈ ve ceˇ teˇ hk'awꞈ ve awˉ pawˆ le. Ceˇ mehˍ awˬ kanˉ te peuˬ aˉ leh le maˇ chehˇ le ceˇ haiˇ k'awꞈ k'oꞈ e k'o nawˬ k'awꞈ tzuhˆ k'oꞈ e hpehꞈ ve naˉ, teˇ hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ ve awˉ pawˆ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ tzuhˆ pa hpehꞈ ve ceˇ le. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ te g'a ve ceˇ, app โทรศัพท์มือถือ online hpawˇ le maˇ heˆ kaꞈ website computer awˬ hk'aw lo kaꞈ le tzuhˆ pa g'a ve ceˇ, maˇ heˆ kaꞈ le สายด่วน 1330 le chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui loꞈ e leh le tzuhˆ pa hpehꞈ ve ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ tsuhˇ hpu k'oˆ ve chaw naˆ tsuhˇ yehˬ k'o k'o awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ k'oˆ le le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ hpu kaꞈ g'a peuˬ law k'o le, neˉ hui mvuhˇmiˬ yaˇ hpu suh kaꞈ chi ma ma cawˬ ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw le naˆ tsuhˇ hpu g'a peuˬ maˇ law k'o kaꞈ heh tehꞈ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ บัตรทอง yehˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ, บัตรทอง awˬ hk'aw lo a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ tzuhˆ pa g'a ve law le. Teˇ hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ ve awˉ pawˆ tzuhˆ pa hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi teˇ hkui website online hpawˇ kaꞈ le yehˇ g'a-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'awꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. A lo hui caꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ 693 g'aˇ taˆ la lawˬ le YouTube hpawˇ kaꞈ, Facebook ไลฟ์สด hpawˇ k'o 1900 g'aˇ hpaˆ hk'e taˆ la lawˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˇ nyi gaˬ-oˬ leh g'a jehˇ k'ai peuˬ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ yanˇ law k'o ngaˬ kaꞈ loꞈ la naˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. A moˍ suhˉ awˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ lawˬ hkawˉ laˇ gaˇ ve hpehˇ yawˇ hawˉ tuˬ ve le chi teˇ maˬ chi teˇ hkui peu eˬ laˇ ve, hk'e te leh le บริษัท suˍ laˇ ve chi yawˇ le haˆ maˇ suˍ laˇ law k'oˆ ma, yaꞈ nyi suˍ laˇ ve law hk'e k'o sawˉ e gaˬ la hehˉ mehˍ le. Sawˉ leh gaˬ la law k'o le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ ca g'aꞈ yuˬ veu laˇ leh sawˉ le Awˇ naˍ riˍ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hpehˇ yawˇ saˍ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ feu laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, a tcuhˉ lo a laˇ sheˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le lawˬ hkawˇ laˇ ve teˇ hpaˍ law k'o, laiˉ nyi gaˬ ve yoˬ le. Hpu kaꞈ piˇ laˇ-oˬ ve kaꞈ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, hpehˇ yawˇ hawˉ tuˬ ve oˇ ve teˇ maˬ maˇ gaˬ la ve htaꞈ pa taw le, feu laˇ maˇ g'a sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Maˇ feu laˇ ve maˇ heˆ, feu laˇ tuˬ yoˬ le. Taˇ dawˇ yaꞈ taˇ na yaꞈ laˇ, yaꞈ hk'aˇ mawˇ peu-eˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le, maˇ g'a k'awꞈ feu laˇ ve. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ le gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ haˆ feu laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh, hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ ve lehˬ, heꞈ liˉ ceuˬ tuˉ k'o cawˬ le. Hk'e k'o, oˇ ve law k'o, yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pfuhˆ feu laˇ-oˬ, suhˉ kaꞈ teˇ pfuhˆ k'awꞈ feu laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, suhˉ nyi law k'o teˇ nyi jehˇ-a ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, suhˉ nyi bon yehˬ k'ai ve htaꞈ pa taw le, mawˇ maˇ shuˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ-aw mehˍ le. Suhˉ k'o gaˬ la ve yoˬ le, hpehˇ yawˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ naˍ riˍ gaˬ la naˍ le, maˇ gaˬ la k'o, yuˬ-e cawˇ law k'o g'a ca yuˬ-e tuˬ yoˬ le. Awˬ ti lonˉ kaꞈ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ naˉ le. Teˇ hpaˍ k'o, hpu kaꞈ piˇ laˇ maw jaˇ-oˬ, ngaˬ kaꞈ aˉ naˍ jaˇ le, mawˇ maˇ g'a feu laˇ heˆ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le htaꞈ le g'aꞈ te laˇ k'o, g'aꞈ te laˇ maˇ peuˬ leh, teˇ pawˆ teˇ chaw yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ le YouTube hpawˇ kaꞈ, Facebook fan page hpawˇ loꞈ la ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.